ulos na hapal. Tangiang nami ma i antong tu Amanta na martua Debata, siganjang umur ma hita saluhutna, boi hita pajumpang marlas ni roha. Torop nang angka pinompar di hamuna naeng ulahononta di angka pesta silas ni roha. Nang songon i ma hapal ni holong ni Tuhan i marhite tangiang nami tu hamuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa lomak inda silinjuang, lomak so nibaboan. Manang tu dia hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami, nang boru ni amangboru nami, sai disi ma tong jumpang saluhutna angka na niluluan. Amang parmusik nami, tong do dohonon nami laguna i, gok las ni roha. Marlas ni roha do hami tong mandapothon amangboru nami. Ulak ingkon hamu, baen hamu gok las ni roha. Gok las ni roha. Baen hamu. Boru nami pe dapoton nami tong do marlas ni roha. Satu, dua, tiga. Horas ma amangboru, sehat-sehat ma hita saluhutna. Mauliate ma tulang. Ia, tor buat hamu ma kursi on, pamoruon nami, kursi sude, papungu hamu on.